Si, bien portant, je pense à la mort, j'imagine mon corps devenu cadavre et, contradiction à laquelle on n'échappe pas, je me connais comme mort, je me connais comme ne connaissant pas et je souffre du néant comme si j'avais le pouvoir de le sentir. Je ne redoute pas la mort, mais j'ai peur du saut, comme on a peur de sortir dans la rue quand il fait du vent, ou de se jeter dans l'eau froide. Si la mort vient à la limite de la fièvre et qu'elle soit un éclatement de la vie trop tendue par la fièvre, si l'agonie n'est pas le râle, ronflement plus dramatique et plus solennel, la mort ne doit pas être douloureuse. J'ai depuis mon enfance cessé de réfléchir à l'immortalité personnelle. Je n'ai pas l'âme assez basse pour croire à un magistrat interplanétaire décernant des châtiments ou des récompenses. Je ne crois pas au commissaire de police qui prononcerait des jugements éternels avec un accent de soldat de café-concert mi-auvergnat, mi-méridional. Et je ne cède ni à l'appât des récompenses, ni à la crainte des châtiments. Le pari de Pascal ne me convainc pas. Je veux bien accepter une loi, mais non pas un contrat unilatéral. Le silence infini des espaces éternels m'émeut, mais ne m'effraie pas. Pascal ne connaissait que l'infini mathématique. Je connais l'infini biologique. La mathématique, pas plus que la religion, ne respecte le mystère. Elle résout et ne sait pas attendre. Elle n'accepte pas d'ignorer ce qui se passe derrière les portes closes. Un homme digne de notre époque s'inquiète de la vérité, mais il ne va pas regarder par une serrure sans trou et prétendre qu'il a vu quelque chose. Je pense à ceux qui resteront après moi. Les sanglots d'une mère, je les entends et sa tristesse m'est beaucoup plus pénible que la pensée de ma mort. On lui a pris son bien. Une mère qui à la fois espère retrouver son fils au ciel. La religion est sans pudeur. Elle nie la mort. Il est possible que la mort ne soit pas. Il ne faut pas le crier si fort. On croirait que vous n'en êtes pas absolument certain. Mes amis seront émus derrière mon cercueil. Ils penseront à l'ardeur de notre adolescence, à ce partage des grandes espérances vagues. Ils vont hésiter sur le costume à mettre. Ils préféraient pour moi, pour ne pas revêtir l'uniforme habituel des cérémonies, venir en veston, chapeau mou ou chapeau melon, en costume de tous les jours, parce que la mort est de tous les jours. Mais ils penseront à ma famille, alors ils viendront entubés en jaquette. Mourir, ce mot-là dit bougrement bien ce qu'il veut dire. Je suis de ceux qui ne savent pas s'en aller. Je tiens à la vie, quand je la vis avec puissance. Et quand je m'ennuie, je suis comme les jeunes gens timides qui restent dans un salon, sans oser se lever. Je n'ai pas peur de l'au-delà. J'ai lu Spinoza. J'ai l'amour intellectuel de la nécessité. Mais j'ai horreur de la boîte où l'on étouffe et où l'on s'empuante soi-même. Qu'on me brûle. La mort, ce n'est rien. L'acte de mourir est aussi naturel que l'acte de respirer. Je ne sais rien à quoi je pourrais penser avec plus de calme. Si elle vient, sans que je puisse lutter contre elle, mille regrets. Je ne perdrai pas mes dernières minutes à me désoler. Mais ce qui m'inquiète, ce sont les problèmes qui peuvent se poser devant elle. Si je fais naufrage avec ma sœur, quand je serai à bout de force, pour l'avoir soutenue au-dessus de l'eau, dois-je lutter encore, moi seul, quelques minutes, ou me laisser couler, à la minute où mon bras l'abandonne? Reste Dieu, puisque je t'ai créé, pour l'idée de cause conçue trop simplement, je m'honore en mourant de n'avoir pas été, durant ma vie, un solliciteur obsédant. Je ne me suis pas vengé de ton silence, comme un reporter est conduit, en donnant des détails sur ta maison et sur ton cœur. Je n'ai pas fondé une religion, je me suis conduit avec toi, comme un honnête homme.